Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, Bang, sampai juga di mari. Macet, Bang, di jalanan? Alhamdulillah, Bang, yang namanya Jakarta nggak ada istilah macet. Oh iya, ada. Iya. Lancar. Bang, Ya, nyaut. Matang-matang si buah tomat, ikan bentor di dalam pepesan. Saya datang dengan segala hormat. Nih, ngantar gunakan saya yang mau besan. Oh, jadi kesini mau ngantar besan, Bang? Lah, ngantar besan, Bang, masa ya gotong rumah. Lah, coba itu. Eh, Bang, dari Ciomas ke Pasar Minggu beli pepaya, Bang, beli yang matang. Ah. Hati saya cemas, Bang, lama menunggu. Eh, kira apa awal omongan nggak jadi datang. Abang cuma saja hatinya, kayak nggak dikasih gajian. Lah, kapan, Bang, saya kasihan, Bang, sama ibu-ibu. Kenapa itu ibu-ibu? Lah, dari bentuk subuh udah dandan. Lah, kayak tukang sayur mau ke pasar. Lah, lihat apa itu bedak-bedak luntur semua. Eh, Bang, seduh jamu pakai air mateng. Kayak sate dibuat penyaringan. Kalau saya sama tamu nggak jadi datang nih, calon pengantin bisa uring-uringan. Ya iya, lah kayak bocah SD aja, Bang, pakai uring-uringan. Nah, kalau nih hari nggak jadi dia nikah, lah bayi yang nggak uring-uringan. Oh begitu, Bang. Lah iya, jadi begini, Bang, maksud saya. Iya. Saya maunya singkat, padat, cepat, nggak pakai lama. Oh iya, kudu, Bang, kasihan ibu-ibu. Iya. Jadi begini, Bang, maksudnya. Itu kawat bukanlah besi, nasi uduk taruh di prasmanan. Saya numpang lewat dan permisi. Ngantar aja mudah duduk, no, duduk di pelaminan. Eh, tar dulu, Bang, main duduk-duduk aja. Lah, kalau kursi udah disiapin masa iya kagak didudukin? Lah, Bang, di sini kan kampung Betawi, Bang. Ah, Ada adat istiadat salah sama tata krama, Bang. Oh gitu. Iya. Jadi maksudnya bagaimana? Ya begini, Bang, kain saten buat mainan Ya, pada surat pada rusak serat-seratnya. ya. Kalau pengantin mau ke pelaminan, Ah. itu ada syarat-syaratnya, Bang. Oh, jadi pakai syarat-syaratnya, Bang. Iya, Bang. Bang, kalau memang pakai syarat paku karat jangan disangkutin, lebih bagus saat dikasih hanger. Kalau memang abang minta pakai syarat, tolong disebutin. Nih, rombongan besan biar pada denger. Oh, jadi abang pengen tahu, Bang, ya? Lah, Syarat-syarat, iya. Bang. Sebutin, Bang, syaratnya. Eh, Bang, ini syarat pertama, Bang. Oh, ada syarat pertama. Ada, Bang. Coba Eh, sebutin. Bang, ke taman beli korma. Ah. Taruhnya di dalam peti. Iya. Syarat pertama kudu seiman seagama. Ah. Itu udah harga mati. Woi, jadi seiman kudu seagama, Bang. Lah kudu, Bang. Kalau begitu, Bang, Apa dah? Naik kereta ke Sudirman. Ya, celana bucin kesangkut kawat. Jangan kata dia seiman. Nih, juragan saya rajin kalau dia mau sholat. Alhamdulillah, Insya Allah Bang. seiman, Bang. Berarti kita seiman seagama, Bang, ya? Iya, kok bisa masuk? Entar dulu, Bang, mau buru-buru aja. Ya, saya Mau kemana sih, Bang? sabaran. Lihat aja pengantin tuh udah panas dingin. Lah iya. Eh, Bang, ini ada syarat kedua, Bang. Ada lagi. Ada, Bang. Bang, angkat batu di pekarangan. Iya. Batunya berat, suka susah dipikul. Hah? Pak RT cari mantu nggak sembarangan. Hah? Yang dicari bisa main pukul. Buset. Oh, jadi Pak RT cari mantu yang bisa main pukul? Lah iya, Bang, biar bisa jagain bininya kalau kemana-mana. Iya, bener juga, Bang, kalau begitu mah. Bang, emang bener kalau cari mantu kudu bisa yang main pukul. Ibarat pepatah, kue putu di dalam bakul, makan rujak kuning di plesteran. Iya. Nah, kalau nih mantu bisa main pukul, saya takut tuh bini bakal keteteran. Keteteran. Oh. Tiap malam apa iya, Bang, gak keteteran ditabokin. Oh, jadi nih calon pengantin nih mau bisa main pukul? Nah, abang belum tahu, jangan ditanya. Saya pengen lihat, Bang, sejurus dua jurus di sini. Abang pengen tahu? Pengen tahu, Bang, pengen lihat saya. Oh, pengen lihat. Ayo, Bang, buka dah. Ayo, lah, kudu ini. Eh, Bang, Apa sih? Jalan lurus ke Pejaten, dia mampir beli nasi rames. Nah, kalau dia buka jurus di pengantin, saya khawatir malam pertama dia lemes. Iya, jam lama aja, Bang, ya. Ya, abang jadi nyiksa amat orang dandan rapi begini suruh buka jurus. Jadi, Bang, ini kan banyak orang nih. Siapa yang buka jurus, Bang? Tenang, Bang, dari juragan saya udah disiapin. Oh, ada, Bang. Ada. Wah, ada, Bang, saya pengen lihat. Nih, kalau abang mau tahu, nih. Oh, Oh, ini kalau dia. abang mau tahu nih jawarannya nih, dari juragan saya. Ya coba dah. Saya pengen Oh, lihat. tunjukin dong. Weh. Weh. Oh, udah, Bang, segitu doang. Jangan Enggak, banyak. Karena pengen lihat doang ini. Bisa masuk, Bang? Entar dulu, Bang. Ente punya jawara, saya punya jawara juga, Bang. Mana saya mau lihat jawara mana yang saya bakal hubungin. Jadi abang nggak bisa masuk dulu, Bang. Bang, hujan geluduk datangnya musiman. Cuman ada di Kampung Muara. Nah, terus? Kalau pengantin pengen duduk di pelaminan, lubuhin dulu saya punya jawara. Buset dah. Aku udah ngurumuin jawara, Bang. Kudu, Bang. Eh, Bang, ayam jago, ayam darah boleh diangkut dipetiin. Nah, Abang jago, saya punya jawara. Nih hari, yuk kita buktiin. Jadi, Bang, kita buktiin. Jadi, Eh, toh, lu lawan tuh. Bang, gua kuning bukan cete dari Bekasi nih. Salah. Kalau berani lu anak PT, kagak bakal lu dikasih lewat. Lah, Bang, PT, Bang. Lah, lu siapa? Anak bapak gua. Misi, bentar, misi, mau ngambil foto. Eh, Bang, suka punya, Bang. Eh, Bang, emang mau penting di pagar kawat, bung kudu. Emang mau PT nggak kasih lewat, dong adong Pak Lurah. Iya lagi ngadu sama Pak Lurah. Lah, bukan, Bang. Terus tadi? Ya cuma takut, Bang. Eh, ribut-ribut aja lu. Iya, Bang. Bang, beli minyak dikasih kara, yang dibikin bukan asinan. Sekarang jangan banyak bicara, lu tunjukin kalau lu punya mainan. Lah, lu mau lihat mainan gua, Bang? Iya. Ya, Bang, ntar dulu, Bang. Gua kasih mainan gua nih, Bang. Sekarang gua bantu dulu, Bang. Emang bikin pelita dari galeng. Emang bakso mata lu jangan. Kalau nggak bisa hilang. Hah? Eh, Bang. Jawara saya biar kecil, Bang, ilmunya tinggi, Bang. Oh, hebat dong. Lah, dia bisa jalan, Bang, di atas air. Oh, ngambang. Lah, bagaimana kagak bisa, Bang, jalan ke kakinya sama kaki. Ayo, Bang. Bangun. Enakan di lo, enakan lo, di Depak. Oh, Hah? Ayo. Apain atuh? Oh, gua kata juga. Wah, Sialan, Bang. Tuh, Bang. Jawara lu udah rubuh. Gimana? Gua mau masuk nih. Eh, tak dulu, Bang. Saya sih, ya elah ini jawara jatuh. Kan juga belum makan, Bang. Oh, belum makan? Iya. Ya, kesian amat. Abang jangan masuk dulu, Bang. Jawara aku ini udah jatuh. Ada lagi, Bang, yang gedean. Oh, ada lagi? Ada. Iya, Bang. Lu hadepin atuh. Nih, kalau abang ada lagi, saya juga ada lagi. Mana timpalannya? Oh, udah ngacung. Berani dia, Bang. Maju, Bang. Habisin biar cepet. Hadepin. Oh. Oh, jadi ini, Bang, lawan gua, Bang. Iya, Bang.